Contrario na presupuesto di aña 2014, cu gobernador a nenga di ratifica y despues a cabey y prohibicion pa firma, e aña aki el a bay diferente. Gobernador Fredis Refunjol a ricibi e presupuesto net prome cu 2 dia liber di gobierno y ayera dialuna a firm'e y a entreg'e awe merdia durante su reunion semanal cu Prome Minister Mike Eman. Prome Minister Mike Eman a sali cu un sonrisa for di reunion cu gobernador, obviamente ta satisfecho y un peso baha for di su lomba, ora cu el a haya su presupuesto aproba, firma y ratifica. Ta contento, naturalmente, esaki ta mi bishita semanal, cerca gobernador di Aruba, pero habriendo naturalmente conversacion di awe, sigur sigur importante ta cu m'a haya e informacion, mi ta kere cu henter Aruba ta hopi pendiente di dje, despues di tur e situacion cu a surgi den e periodo di aña pasa. Naturalmente, esaki ta algo cu ta keda biba ariba curason y di mente di henter nos comunidad. Un bon noticia, gobernador a firma e presupuesto di pais Aruba. Nos comunidad por ta hopi trankil cu nos tin un presupuesto pa 2015. E prome mandatario a subraya cu e aprobacion aki ta traduci su mes den mas confiansa, den stabilidad y den compromiso a largo plaso. No solamente di gobierno, pero tambe di sector priva, cu tabata wardando aprobacion pa por sigui inverti den nos economia. Ta un presupuesto manera cu nos a den parlamento cu ta cumpli cu e norma cu nos a acorda den di Reino, pero tambe pafo di Reino cu instituto financiero cu ta haci un assessment di desaroyo financiero di pais Aruba y e presupuesto cu awor a entrega ta cumpli cu e norma di 3.7% y despues cu el a amenda pa e fraccion di AVP, el a yega na un norma di 3.4%, cu ta 0.3% hasta bou di loke nos a acorda den di Reino Hulandes. Nos ta hopi contento cu esey. Logicamente, e trabou tin cu continua, nos tin presupuesto pa otro aña, cu yega 2%, y e presupuesto aki tambe, segun cu nos ta canando, mester keda den e margen ey, kiermen lo tin hopi trabou pa haci pa continuamente keda monitorea e desaroyo di un presupuesto. Un presupuesto ta un deseo, pero bo tin cu percura pa e entrada y e gastonan cu bo tin poni den presupuesto, cumpli tambe cu e cifranan cu ta poni den presupuesto. E presupuesto ta cumpli cabalmente cu e nivel di deficit acorda desde aña pasa caba. El a papia cu lo reduci e deficit na 3.7% di nos GDP, pero cu e enmienda di fraccion di AVP, pa hisa BAZV cu 1%, ta baha e deficit na 3.4%, pues mas cerca di meta pa alcansa 0%. Mas leu gobierno a enfatisa cu otro aña lo baha e deficit na 2% y na 2017 e lo mester ta 0%. Na momento ey lo no mester fia placa mas pa paga gasto operacional, sino mas bien pa paga debe bieu di ultimo 30 aña. Nos pais, y mi ta kere ami a contribui grandemente na esey durante hopi aña, den tempo di parlamento, semper a bisa cu bon relacion cu Reino ta algo hopi importante pa pais Aruba. Ta importante pa stabilidad, ta importante pa cooperacion y pa inverti hopi den relacion cu Reino y ta hopi fastioso cu mi mes cu ta duna tanto balor na importancia di bon relacion cu Reino, un cierto momento a un situacion cu ta pone toch e relacion cu Reino den un posicion di hopi tension. Esey tin su impacto ariba e clima di inversion na 2004, nos no por descarta esey na momento cu tin un tipo di padstelling, manera nos tin na 2004, no ta un padstelling cualkier, ta uno constitucional toch di intensidad halto, y tin su impacto ariba e clima di inversion. Hecho cu nos por habri aña, cu e claridad cu nos tin, cu nos a cuminsa e proceso di dialogo den di Reino Hulandes pa yega na protocol y yega tambe na un presupuesto cu awe ta ratifica tambe pa nos gobernador, ta cambia e scenario den un sentido hopi positivo pa Aruba. Prome Minister Minister Mike Eman a anuncia tambe pafo di gabinete di gobernador cu e intencion di Minister di Finansa pa na september proximo presenta dos presupuesto pareu, pues tanto esun di aña 2016 como 2017. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal G5. Contrario na otro publicacion bisando cu ainda presupuesto mester bay CFT y otro instancia, nos a compronde cu asina cu e gobernador a firma e ta bira ley y no tin ningun otro hende mas pa por cambia e ley, locual cu si a bisa y kisas esey a malinterpreta cu e organisacion di CFT y Raad van Advies lo mester sigui supervisa y controla cu ta cumpli cu tur locual cu a pone den presupuesto. Consecuentemente, cada kwartaal mester presenta cifra pa confirma e balansa entre entrada y gasto di gobierno.